Nyang biasa kamoe lheueh seumayang. Seulaweuet. Iban seulaweuet. Sallallahu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Na pakai Sayyidina. Pat lôn deungoe lôn nyan Sayyidina nyan? Bak Profesor, almarhum Profesor Abuya Muhyiddin. Pai geubaca doa pakai Sayyidina. Idéh di Jeupie Raya. Na khanduri nyan di Jeupie Raya, khanduri pelantikan Muna. Ulama-ulama Muna. Nyan droe muphom peue banyak Muna, ilôn pih hana tamuphom kan. Ya, jadi inan lôn deungoe. Nyang keuchik kamoe dayah lôn nyoe. Dua boh hana meutinggai. Peurtama meuseulaweuet pakai Sayyidina, ata bak, hai, nyoe ka beureukat lôn sawa keu inong seumeubeuet sabé. Nya ata bak almarhum Profesor nyan Muhyiddin Wali, aneuk ulama nyang baik di Aceh. Nyang lampu rayeuk, dah na lampu nyan kahu dia kepala ibu tempat. Ya, ya. Jadi, meunyoe nyan bak Abuya Muhyiddin, meunyoe ya Rabbi Ben, bak, ya, Teungku Syekh Marhaban. Ya, jadi mudah-mudahan kamoe mamai sabé deh.